Bishi khushi ase aji aro ekbar Vikili Asumi sister pra ahi kena tai chutu video ekta lobo koi kena ahishe aro etu second time hobo tai la YouTube channel te. Tai la YouTube pra bi bishi manu khan labh paise etu hope kuri ase aro kiman bi manu khan etu channel tu sai ase, khali nijore khali labh noloi kena etu video tu share kuribole tu apni 1 taka bi najabo, apni eku loss nohobo. But hoile bi apni khan sabi, ene manu khan toh hi ha dhamali khan kura khan ke iman viral kuri diye. But etu sister Vikili tai ke bi ekbar apni ekbar khali 1 minute time loi kena etu video tu kiman jon ke share kurile tai bi olop subscriber khan bari jabo aro views khan tai pai jabo. Tai bi etu video khan apni khan ke entertain kuri thake. Etu pra morom pra ek dujon ke share kurina tai ke bi olop population laga opportunity dibi. Tai ke di ase etia. Thank you, sir. Hello, viewers. Ami aji bishi khushi pai ase. Apni khan moi laga te etu dui thaka etu dikhi thakibo. To etu mohan laga sir, therapist je moi wire laga eman jamila kurina dui thaka tai dikhi kena tai etu wireless laga dibo koina moi ke matishe. Etu pra aji eman khushi pai na ahina moi etu receive kuri ase. Moi ena wireless laga ase koina jani na thaka nai, hoile bi tai pra koi kena hi moi etu paishe aro tai la hath pra etu di ase. Etu pra ami eku dibo napare, hoile bi etia pra toh jamila nai, aram pra video lobo aro Isor pra hi therapist je laga te, sir laga te bless kuribi, apni la kam sob te bless kuribi de. Ami khan ke iman morom kuri dia, ami ke morom kuri dia aro ami ke gift kura karne Isor pra bless kuribi de koina apni khan la samne te khushi pa la mon pra rukhibo napare la etu microphone etu dekhabole nimite hi ami ahishe. Thank you. Isor bless kuribi. Khushi pra receive kuri ase, sir. Thank you, thank you.